Rabar Kainai, Rabar Anairokni Bagwi Koktwma Kaham. Organized Hamari RPS ni Saitung Mumbai kaisa kotor panda khlai jakha Rabar Anairokni Bagwi tei Rabar Kainairokni Bagwi insurance life insurance khlainani bagwi jotono sep kaham saklaimung obahaikeno panda Lowaji jakha Belbari RD block bai khobjak vishwavanio hatayo obahaikeno kotor panda khlaiye joto rabar ranai haikeba rabar ব্যবসা khlainai haikeba rabar kainairokni bagwi koktwma haikeba saklaimung panda khlaijaka tam kok saka khnai di DD report Nokbar news iya se program ko bahai joto norokni channel no ani RPS trop theke tai sini rabar boot trop theke norokno belai belai hambai tai khulumung yaporo hasteni joto channel nai tongnai rokno joto rabar guru asrno joto rabar malik rokno takhok tai bukhok song joto sini tirpura rajyoni joto rabar sashi rokno belai belai ke khulumo ani trop theke hambai obo tini meeting mani karon khe sini Kerala ni khoroksa additional director bo phaijak ngai bo phaimeni karon othat ngai sini borodok je rabar to khlai lekha haipano tabo katal sini je dofani bagoi je tribal ni bagoi siti prasani bagoi kabangma sini man thai sok terok phaitongo mani bobtoi phaiching edi sarbo sai khanaraka je sini katal sini borok ni jaga tong ho obisoi kabangma jaga khali tong ho engka a khali jagao supungna ni bagoi bo tini speech khaikia ba message rekha norok ni beskango jate khali jaga tongmana tei bisa punorai a jaga je kaije tongmana supung bai dihnai engka taibo sakasini borok kri rok ni bagoi bising rogo rabar bai juga jukrei aba hai jaga rogo nukhaje sung rabar bai daman mani onek kom buni tulana oi hoyto tabo market soli tong 160 টাকা engka nong jodi no quality ba scientifically babe jeng nga seed nok khlai jengkai 180 থেকে 200 টাকা মানি মানো আবা হাই খ্লাইনানি থাকা স্মোক হাউস নাঙ্গো আ স্মোক হাউস রকবো নরক সুযোগনা হারি মানন বাই রাবার বোটে অ্যাপ্লিকেশন খাইমানন হনি সাকা ওঙ্গাই ফিয়া তাই রুরাল সাবসিডি রক যে রুলিং খাইমেনে সাবসিডি রক তাই নকনি হাউজিং সাবসিডি রক তাই বরক ন যাতা ট্রেনিং করই মা সাইন্টিফিক্যালি কে ট্রেনিং করই যে